घंटा सापुर इधर देखिए सापुर ट्रेन स्टेशन ट्रेन तो ना रखे याते खूब कम रखे वो बहुत बहुत गए थे and hello बढ़िया ट्रेन स्टेशन बढ़िया मैं फोटो के लिए देखा मैं तो कभी गिला दूरी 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 नॉर्मल टा ভালো লাগে Hello guys. White Horse Oh, pore asu bole. White Horse Horse. White Horse Tu gairi me gairi lubi. White Horse nakalung ki gulo Horse nokolo to. Nidis tita hega. Nidis je tita. খাবো নাকি Nidis jo beya. Yo ki to mukhot diye to na. খাওয়া যায় লাগে তাহলে আমি ব্লগ করি বলে আমাকে উঠাও